Чӑваш Енре сыснасен Африка чумипе кӗртнӗ карантин йӗркине пӑрахӑҫланӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Аса илтеретпӗр, карантин утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Халӗ чирпе кӗрешмелли пур ӗҫ-пуҫа та пурнӑҫланӑ. Пӗр-пӗр чир лексен ӑна наччасрах сиплемелле, сикекен чир пулсан пушшех те. Чӑваш Республикинче чӗр чунсене чир-чӗртен тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 100 ытла хир сыснин тата 2 000 ытла килти сыснан суллине тӗрӗслеве янӑ. Вӗсенчен пӗри чир пулнине кӑтартнӑ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗ 12-мӗшӗнче Шӑмӑрша тӑрӑхӗнче сунарҫӑсем сысна тытнӑ пулнӑ. Ун патологический материал тетпӗр янӑ республиканский лабораторине. Ҫапах та унта Африка мур чирӗ тупнӑ пулнӑ. Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ указӗпе ҫав Шӑмӑрша тӑрӑхӗнче чару мероприятисем йӗркеленӗ. Сикекен чир сарӑласран сыхланса сыснасене ыттисенчен уйрӑм усранӑ. Карантинран кӑларма Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче иртнӗ эрнере сунар лапамӗнче хир сыснисене тепӗр хут тытса тӗрӗсленӗ. Хальхинче вара сыснасен Африка чуми палӑрман. Ҫакӑнпа килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе карантин йӗркине пӑрахӑҫланӑ. Чир-чӗр тӗппипех ҫухалтӑр тесе сыснасене апат-ҫимӗҫ каяшӗсемпе тӑрантармалла мар. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫынсен вӑрмансене каймасӑр пурӑнмалла, пӗлтерет Чӑваш Енӗн патшалӑх ветеринари служби. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Юрий Марков.